Tere jälle! Mersu platsis järjekordselt, nagu eelmine kord lubatud sai, siis see nii kuni Keevits on paranduses, tuleb see tagasild ära teha. Ja olengi siia laua peale nüüd endale kokku koonud kõik vajalikud jupid, mis tahaks täna siis enam-vähem külge keerata. Piduri kettad õiget taha, siis need on siis E-klassi Mersu omad õige augu valemiga 5x112, nagu Mersul on. Praegu, mis all on, on mingi E36 PEMi tagumised kettad, aga need nende uute rummudega ja Mersu originaal käsipiduri klotsidega väga hästi kokku ei sobinud. Siin ongi käsipiduri klotsid plus mingisugused vedrud asjad, kõik, mis sinna komplekti kuulub. Trossid kõik uued. Mis siin veel head on? Need on siis need regulaatorid ja siis need mingid konnad või kuidas iganes neid nimetatakse, mis tõmbavad seda klotsi pingule, siis rattalaagrid, strummu vahetamisega tuleb rattalaager põhimõtteliselt välja võtta suure tõenäosusega ei hakka seda igaks juhuks seda, mida ma sealt välja hakkan peksma uuesti tagasi panema, et uued laagrid need ei ole nii kallid. Uued mutrid, need on siis PEMi veovalli mutrid. Siin on komplektis kaasas, on ka tegelikult mutrid olemas, aga need sobivad Mersule. Et laagrid on Mersu omad, aga veovall nagu rumm on PEMi oma üllataval kombel. Need on sobivad täpselt kokku. Et siis Mersu rummu see läbimõõt on sama, mis on PEMi omal, aga PEMil on siis nuite rohkem ja see nuidi läbimõõt on suurem. Ja siis muidugi piduri plekid ilusad säravad musta värvi. Need on selleks siis vajalikud. Praegu mul ei ole seal midagi otseselt nagu niisama poleks neid vaja, aga need käsipiduri klotsid kinnituvad nendesse avadesse siin. Et noh, oleks saanud kindlasti teha mingisugused suvalised asjad ka sinna, aga mõtlesin, et lihtsam on selle originaaliga panna, et need ka ei ole nagu nii kallid jupid, et peaks hakkama leiutama. Ja need siis sobivad täpselt selle ketta suurusega kokku. Need on ka sama auto omad, peaks minema isenesse kesk, see peaks olema neil sama, nii et kõik peaks olema ilusti kokku sobiv ja saama super hea. Mis on veel on siin laua peal paar asja, need on siis tulevikuks. Kollektorile uued mutrid, uued tikpoldid, need vahetan kõik ära, kuna selle osad läksid juba pooleks, siis ei hakka riskima, et seal mõni veel äkki pooleks läheb, vahetab kõik ära. Ja mootoripadjad siis tegemist on Scania käigukasti patjadega ja on suht populaarsed seal OM-i maailmas, et kasutatakse neid päris palju. Need, praegu mul on lihtsalt hokilitritega otse tikpoltidega läbiselt, et ta on natuke liiga jäik. Need peaks andma mingil määral ikkagi summutust, et need on nagu selles suhtes traditsioonilise kinnitusega, et siit ei lähe midagi läbi, vaid see on ühelt poolt kinni ja teiselt poolt kinni. Võt, aga nii palju need asju nendega täna ei tegele. Täna üritaks tegeleda selle rummu ja tagapiduri ja nende asjadega. Ossin endale isegi komplekti. Tegelikult üks asja on veel. Välja laske kollektori tihend ka, kuna eelmine kord sai näetud, et see oli päris puru ja tuleks nii kui nii oleks pead uue panema, et isegi kui ta ei oleks puru, on tuleks ikka uue pand. Aga siis töö lihtsustamiseks ossin endal isegi tööriistu, tivitsi jebida enam nii palju. See on siis üks uhke komplekt, kus on igasugused hülsid ja igast muud ägedad asjad, millega peaks saama siis suhteliselt lihtsalt selle laagriselt tagant välja tõmmata ja siis samamoodi ka uue sisse pressida, et selle jaoks on siin igast need koonused ja mis asjad, et eks vaatame töökäigus, kui hea see komplekt on. Loodan, et päris raisatud raha ei ole. Võtaga ma hakkan tööle. Esimene asi siis see nii kuni auto maas on, keeran mõlemalt poolt. Pooltel jää otsad lahti ja siis auto juba üles ja alt, poolteljad alt ja juba edasi peaks minema lepase reega, ma loodetavasti. See algus oli suhteliselt lihtne, siin läks, ma ei tea, maks 10 minutit. Need otsapoldid olid, veovalli otsapoldid olid veits kõvasti kinni, aga aia postiga sai ilusti hakkama.
Nüüd on siis see lõbusam osa, see vana rum siit kätte saada, selle jaoks siin selles komplektis midagi ei ole. See on rohkem laagri jaoks mõeldud. Aga tegin kahest vedru tõmmitsest. Tegin siukse liukaamri moodi asja, et siin otsas on üks Audi piduriketas. Kaks laagri tõmmitsed kokku pandud. Ja tagant poolt istub ta siis täpselt seal niimoodi vanad mutrid pain otsa. Vanad need veovalli otsa mutrid ja nüüd siis peaks hakkama selle lagu andma. Ma panen selle kaamera siia maha ja vaatame, kas õnnestub. See oli 100 korda lihtsam, kui ma arvasin, et see on. See teetas liiga hästi, no. Aga hea, mulle sobib iga. Kurat, ma mäletan, kui ma esimest korda neid vahetsin, siis mul ikka... See ma ikka nägin kurja vaeva nendega, et need kätte saada. Aga tundub, et õiged töövõtted tagavad lihtsa töö. Ja juba tegelikult ta lõhkuski selle laagri nagu ära siit veits. Et seepärast tulebki need laagrid ära vahetada, et see, selle välja tõmbamisega näiteks midagi tõmbab siia viltu ja pärast läheb mingi pask siia vahele või mõni see nii-öelda laager sinna saab kajustada ja see on lihtsam see laager kohe ära vahetada. Aga nüüd peaks ma leidma siit ühed õiged tangid, millega on vaja kätte saada see vedru siit. Nüüd ma olen uuesti prillid ette. No, käes. Tundub, et ühed tööriistad, mis tuleb veel osta, on korralikud splinditangid. Et siis oleks see töö ka palju lihtsam. Nii, aga nüüd peaks selle uhke komplekti siit välja tooma vaatama, mis sellega teha saab head. Ilmselt paljudel on siuks komplektid tuttavad, aga põhimõtteliselt, kuidas ta töötab, siis peaks olema idee poolest see, et ma panen ühe taldriku siis praegu kui niipidi vaadata. Ühe taldriku panen siia poole laagri vastu, mis hakkab seda välja tõmbama. Tundub, et siin mingi võiks veid suurem olla. Võimõtteliselt peaks nii suurem, et ta kadaks selle sisemise rõnga ära, sest see hakkab tõmbama. See tundub sobivat, siis ette poole läheb, peab minema siuke see nii-öelda toru või siis ümar, kust laager üle mahuks, mis kas siia, ja see võiks sobida, siis võiks minna see polt, ma arvan, tagantpoolt läbi laagri. Siia poole see otsa ja siis siin on need adapterid ja mutter otsa ja edasi peaks ainult olema keeramise vaev ja peaks see laagriselt nagu välja õppama. No, ma olete valmis vä? See siis siit tagant poolt läbi, siit poolt siis see otsa, see toetab siia selle käänmiku peale. Siin on tegelikult üks seip ka, paame selle ka vahele igaks üks. Aitab libiseda veits, kus see polt ei, mutter. Mutter on siin. Kas vaatame, et tehaks see võimalikult sirgelt? Nii. Siin ka taga ka keskele jääda. Paneks tõrtsu määrät ka siia. Mis veel on, siin mingi tead kauri määrät. Seda libiseb äkki paremini ja lihtsamalt. Taapoole vist tuleb mingi võti kõigaks juks panna, et see ringi käima ei hakkaks. No, see on mingi päris priske. 24. 24 ka ei ole suuremat on, 27. Kas 27 milli sobib? Sobib hästi. Nüüd läks paigast ära. Siin on mingi veel suurem. 30 on ka väike. 32. 32 sobib.
Ma olen jälle prillid ette igaks juhuks, kui midagi lendama hakkab. Tundub, et laager hakkas tulema. Nii. Kas ongi käes? No näed. Ütleks, et õigete tööriistadega on see töö kordi lihtsam kui see, mida ma varem tegin. Kuski pressi vahel haamriga mäetad küll, ma arvan, keegi kommenteeris ka, et kes siis haamriga ratta laagrit paigaldab. Kuigi tööriistad on, siis saab ka lihtsamalt. Nii, aga ja mäek roostet tekin. Puhastan need ilusti selle soone ära ja siit tagant ära. Ja siis saab juba uue laagri sisse suruda. Saab selle tööriistaga teisi pidi ära proovida. Ja siis peaks siia juba tolmu katte peale minema. Ja vaatame siis. Nii, ega see tagasi paneb ka midagi keerulist ei ole. See on siis see uus laager. Seda siis sisse suruda. Teoreetiliselt tuleks selle välimise nii-öelda rõnga pealt, et mitte selle keskmise pealt, sest muidu sa surud otse laagri nii-öelda kuulidele. See ilmselt ei ole väga hea. Et siis tuleks leida üks rõngas, mis ilusti toetub täpselt selle välimise peale. See tundubki täpselt õige olevat või tegelikult, oot. Siin on ka tegelikult siuksed olemas. Need ongi mõeldud vist siiski sisse lükkamiseks. Sest see sentreerib ennast ära enam-vähem. Ja sellega on isegi lihtsam. Sellel on ka siuke serv siin. See toetab ilusti siia välimise peale. Ja teisele poole tuleb siis panna ka mingi taoline ilmselt. Sinna raidi taha kinni jääks ja siis mutter läbi ja siis hakkad teda mutku sisse keerama. Tundub lihtne, hakkame pihta. See sinna. Aga siin taga on tegelikult ka mingisugune rant olemas. Äkki saab mingi nii suure rõnga sinna. Sentreeriks ära ka ennast. See ei sentreeri. See ka mitte. Oh, see on tegelikult siis kõige parem. Kas see siia laagri sisse ka maub? Ja sellega on jälle see oma, et nüüd vaata, kui panna see, oleks selle pand, siis selle see läbimõõt on suurem kui selle sise läbimõõt, et siis ta hakkaks lõpuks vastu suruma, et siis tuleb ikkagi võtta üks mingisugune august läbi tuleks. Aga mille nii-öelda, mis ei läheks, see hakkaks siit seest vastu käima. No siis ikka läheb see sama, mis enne oli mõeldud. See otsa. Laager juba istub siia kergelt sisse. Tundub, et on enam sentris. Paneme siit tagant, toiame võtmega kinni. Läheb suhteliselt lihtsalt. Peaaegu lõpus. Lõppu jõuab, siis peaks lihtsalt raskeks minema. Nii, nüüd läks raskeks. Vaadata, kas ta on ilusti lõpuni väljas. Paistab küll, et ta on ilusti vastas. Siia peab see rõngas veel sisse minema. Peaks olema enam-vähem õigesti. Nüüd on ainuke challenge on veel see rõngas ja ilust sisse saada. Piduri support, et siis natuke hakata pulli tegema. Kevade tööriistadega pole hea tööd teha. Nii, sees. See on ilusti paigas nüüd enne. Väga tähtis. Jätkame siit poolt. Enne nüüd, kui rumba ikka panna siia, siis tuleb nüüd piduri plekid külge panna, sest neid üle rummu kuidagi ei aja. Et ka kellel need ära mädanud vaja vahetada, siis tuleb rumm maha võtta, latta laager ära vahetada põhimõtteliselt ja siis saab uue pleki panna. Aga mõõdu poolest ta peaks iseenesest sobima, ma loodan. Nii, tundub, et läheb. Lupp on natuke tihe. Pulli avak klapivad.
Ma pean siia ainult mingisugused poldid leidma. Originaalid olid just minu arust täiesti läbi. Leidsin praegu sellised lühiksed. Peaks siia sobima küll. No nii, ja nüüd võiks olla siis rummu aeg käes, ma arvan. Kus uued rummud on. Ja sellega peaks siis olema põhimõtteliselt sama teema, nagu oli. Seda peaks tegelikult vastu seda keskmist mõtlema. Jah, ikka tuleb hoida selle sama keskmise rõngaga vastu. Siis siuke, et taha läheb see, mis hoiab siit keskmise rõnga vastas. Ja väljaspoolt hakkame siis rummuga tulema. Siia peale paneme ka mingisugused tõmmit või mingisugused plaadi. Variante nii palju. See tundus olevat. Ja siis hakkame tulema tagant poolt. Teisel pool laagrit siis väiksem. Siin peab ka nüüd vaatama seda, et läbi ära tõmban. See läheb siia sisse ilusti. See on ideaalne. See siin. Niimoodi. Seisa nüüd. Nii. Hakkame siis väikselt keerama eest. Tundub, et see jõudis lõppu. Ja paigast ongi. Eelmine kord sai telo lakku tühjaks täpselt siis, kui vist lõpetsin siia pidurikette peale paneku. Nii et põhimõtteliselt nägite kõik ära. Viskasin nüüd ratta alla, et prooviks siis ära mõõta, kas seda 225 laia refi siia alla saab. Võtan selle jaoks. Taskulamp, mis on üle 2 sendi isegi. Tegelikult ühele poole tuleb 10 milli, teisele poole 10 milli. Siia mordi vahele. Ta jääb kinni, aga ta läheb siia vahele. Nii et tagant poolt peaks meil kõik okei olema. Ma vaen siia selle vana pemmirat alla. Ja laseme ta vastu maad. Ja vaatame, kui tegelikult laseme esimest korda tegelikult laseme algus niisama vastu maad. Vaatame, kuidas tal normaal olekus see ruum on. Sest need, mis praegu nüüd on, siis on need vanad 205 laiusega refid, mis tulid kaasa kunagi. Tundub, et all, ma ei pea siin mõõtma hakkama siin näha, et siin ruumi küll ja veel. Siia saab ilusti panna laiema refi. Vaatame, kas ma sinna taha kulatan. Vaatame ta kõige alumises asendis või kõige nii-öelda amort põhjas asendis kõis üle. Siis on dim, siis on teada, et võib need 225 siia rahu meeli alla panna midagi juhtu. Nii, nüüd peaks enam vähem amort täiesti põhjas olema. Siin ees on ruumi. Küll ja veel. Isegi siit sein nagu läheb, seespoolt läheb nagu niimoodi, aga siin on ka nagu piisavalt ruumi. Ja siis autolt vaatame siit ka. Mis siit toimub siis? Siin on ruumi küll ja veel. Nii et 225 siia tulevad igal juhul. Laiemalt vist 7,5. Välja peale ei pane. Sellega asi selge. Lihtsalt sama töö, mis oli siin pool, teisel pool ka ära teha ja siis üritab need piduri värgid siin ka tööle panna. Siis vaatame edasi. No nii, ma arvan, et nüüd võib küll selle video kokku tõmmata ära. Mõlemad pooled valmis. Seda poolt on film, ma enam ei hakkanud. Kõik oli täpselt sama nagu teisel pool. Lihtsalt aega läks vähem. Mersul on nüüd üle pika aja kõik 4 enda ratast all. Põhjalt siis kässerid rossid mõlemal pool.
Kässar töötab. Siin see jagaja. See on veits roostes. Taab veel näppimist. Praegu on ta lõdva. Aga põhimõtteliselt asi töötab. Praegu liimiseb läbi, aga ikkagi haarab, et põhimõtteliselt võib lugeda edukaks selle tuuningu. Ja järgmise episoodis hakkame siis sumpsiga pihta. Või noh, ma ei tea, võibolla järgmiseks teeme audit ka vahepeal, aga igal juhul Mersuga järgmised tööd on siis sumpsiga. Vahepeal jõudis ka meie jälgija Raido käest bussile inverter siis. Tema sai selle kunagi kuskilt politsibussi pealt ja meie siis paneme selle endale. Peaks olema suhteliselt hea asi, siia saab panna otse 220 taha, siis ta töötab nagu laadijana ja samamoodi saab siia ka aku taha vähendada, et siis peaks töötama ta nagu inverterina, nii et igati vajalik asi meile bussi. Tänud sulle, Raido, aega läks, aga asja sai, paneme sulle pusa ka teele. Ja ka näeme siis juba järgmine kord. Davai, tšau!